Ba na mane ine nitolo Lowalangi ndra'o, ba manö, so ya. Ayo, musik. Satu, dua, tiga. Börö me ina, ma börö me suara itu lah. Mibologö dödömi no 44. Ya. Sabato aku boleh. Sebenarnya. No ifoloso So'aya, ngatö duada ama wahö. Suno Yesu. Börö ha ba ine nifariti lagu si lima gaföratania da'ö, umane. Ya, da'ö umane, da'ö, da'ö, talu, efa. No ifoloso So'aya, ngatö duada ama wahö. Suno Yesu. Udah mau ihai sura-sura ke dua-dua mana. Amin. Amin. Lagi, sama dua talu. No ifoloso So'aya, ngatö duada ama wahö. Suno Yesu. No ifoloso So'aya, ngatö duada ama wahö. Suno Yesu. Tepuk tangan. Biasa mau datang pakai Yesus sama kita. Kalau nggak mau tanya-tanya, lawas, lawas, lawas. Solofu ba zi ma'ökhö, na tenga taha, oh, tahu. Lawas, lawas, lawas. Aduh, amin. Musik, pakai Yesus sama kita. Udah ada ilmu. Haleluya. Ya, masih makin dorong. Bagi Yesus. Semua ita. Bagi Yesus. Semua ita. Bagi Yesus. Semua ita. Puji Tuhan, tepuk tangan khö Zo'aya, coba dong waktu kemarin. Ihumane Lowalangi si lö tebulö si lö mamalö. Ya'aga Allah fo wamega berita ba wazua. He So'aya, ba nifaluama ba zi ma'ökhö andre si tobali si törö tödö. Wa no öröi nga'ötö ba gulidanö, satua si no modai ulidanö ba zi no rumalö nga'ötö satua ama ina bö'ö. Omasi So'aya itörö tödö, hadia ia nifalua ba zi ma'ökhö andre. Ba fa'abölöma fondrondrongo daroma li. Ya'ugö zohede khöma. Fondrondrongo, öfa'ema khöma daroma li ba ndri, öfakake mbawa genone. Ba na wagö So'aya. Heda si fasino nomonia Lowalangi. Ba lö ge'o'ö dödö gafökha ba döi Yesu matörö nida. Mafofanö ba wa'abölömö. Ya fa'abölö Keriso ya dödö so. ba nahi andre. Ba döi Lowalangi Ama wangandröga, ba döi Nono Yesu Keriso ba Niha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, taromali Lowalangi, sinangea tangeranusi, usahakan lö terlalu oese'ekö waktu ufake, tapi moguna ine si tobali ohitö dödö Lowalangi wa falukhata ba zi ma'ökhö andre. Da ubaso khöda 1 Fetero faza 1 ayati 3, imane: Nisusugi Lowalangi Ama Zo'aya ita Yesu Keriso, si no mamuli mangadonogö ya'ita dali wa'ahakhö dödö-Nia andrö, si no fahöna ba wanötöna andrö si tenga faya moroi ba wemaoso Yesu Keriso andrö moroi ba ngai zi mate. Ufulö bai ita fefu, shalom. Shalom. Ira talifusö ba khö Zo'aya, ube'e tuho andre ni lewatö fanörö tödö wa so wemaoso. Sakali tö, lewatö fanörö tödö wa so wemaoso. Ira talifusö ba khö Zo'aya, asese ba niha na latötöi lewatö, maka oya berbagai bahasa-bahasa asumsi. So nifotöi lewatö angker. No rongo, no ba lewatö. No, hewisa meki, hai, möi lö awa na ba zi bongi rongo gömi-gömi. Ya hewisa, ia ba na no mulai moteu ba mo'angi. Ya, tenga manö lewatö la, lö muki mu'angi moteu, lö muki lö angi börö me ba daerah luas ia. Artinya, ama ina ba khö Zo'aya, hana wa laŵa'ö angker ia, irege ata'u niha, karena kemungkinan so sejarah zi mate andrö. Tapi sesungguhnya ama ina ba khö Zo'aya, mau niha si sökhi, mau niha si lö sökhi, lö hadöi niha sotentukan tentang kehidupan niha, sotentukan fa'auri niha adalah Lowalangi, bisa ba niha, so ia mege ba gulidanö. Andrö börö talifusö ba khö Zo'aya, lö setuju ndra'o lamane, böi tumbu ba tödö, Yohana, Yohana tatörö ngai niha, ba hulö so hörö ba tiana, ba möi-möi, padahal lö tödö. Mudah-mudahan ama ina, me mi'ami mege ne mi'ofösi lewatö, ba da'ö wa fatua lö i'e'ewa ndru'u, ba imane wanguma'ö, "Hormat, Tuan." Tohare ndra'odo, Tuan. Ba khöma, ya, nirongo-rongoda lö hadia galua, mungkin ba daerah misa, asese lewatö andrö, ba oya berbagai cara, sehingga selain angker, ba so dombua zui, lamane istilahnia, laŵa'ö lewatö si batua. Lewatö si batua. Andrö dania Bapak Ibu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ya, me no labe'e turia lewatö si batua, ba böi heran ndra'ugö, ogoya zi möi mangandrö-ngandrö. Me ino-ino togel no, ba itaögö lö moni fasamigu, börö no lö ba wangifinia, ayo ndrasi lewatö si batua, ba böi oni ba isamigu, böi goso nifömö, böi sasai mbumö hulö ba wekhu. Ba no i'ohe dania muko ba mangare-ngare ia, ia, ba andrö angka zi kalua. Eh? Ba dödö dödö, ba sangandrö-ngandrö ba lewatö wa, tani, lö, lö. Lö, lö. Hana ba labe'e si batua, ma so gabula dödönia, ma mofökhö nononia, ma icari jodoh. Ba ma so nifatörö dödönia, ba ia lagi apa di mama turun dia, ba mangare-ngare, ba itu, ba lewatö. Kadang-kadang Bapak Ibu, kenapa? Hana wa orang ibadah? Ba sesungguhnya lewatö andrö so gohitö dödö, ha wa lö tola lö'ö itörö. Tenga möi ita mangandrö, tenga möi ita tahalö zugilö, tenga möi ita tahuku nawöda, tenga taelifi niha. Tetapi lewatö ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, eluahania, nahia Wolombase Afuriata, boto tanö Ilahörö Niha Sauri, si toröi ba gulidanö. Jadi da'ö tujuannia ama ina ba khö Zo'aya. Eluahania, na so wa'atö si tobali famasugi ba dödöda, wa nahia andre ba gulidanö da'a na nahia niha si mate. Ba börö me si mate, maka ifasugi ba dödöda gofu hewisa wa siga-siga, bapa-bapa, ibu-ibu, gofu hewisa wa gabe'e-be'e, kaseu, ögou, koreu, hebahe, babau, faböla dadau mau, ba na mate'ö dania, ba he solakho ba. Na so zi mate börö ba padönia ba la'irö ia, la'okhoi, lö lako'e, lö möi niha ba. Jadi itu tujuan wa'atö, si tobali famasugi ba dödöda, wa ya'ita andre dania. Na no awai tania kematian andre, na no awai acara. Ba no la'aja ita satu kebetulan. Ba mihenagö mileke. Kira-kira hauga wulu meter persegi na lako'o niha andre, Pak Mas Abah? Hauga lako'o khönia danö? Andrö börö niha sabölö mamadö-madö mitanö, kosong. Puji Tuhan, itu pertama. Ya, börö dania, ini mau kila baru sama ke mana, oro-oro, yo, itu, kita, mana. Fadana bayi. Lau kan es bayi, wali ulangi, lah, kacamata. Wah. Lako'o ia dari Bapak Ibu. Lö, hau ba si mau begini, Pak. Hau ba si. Lima si. Sesuai, polo. Jadi, Bapak Ibu, saya baca buku itu, Pak. Yang kedua tujuannya adalah simbol cinta dan doa untuk keluarga yang selalu mengenang. Artinya adalah, si törö-törö tödö hewisa wa'omasi zatua, maaf, wa'omasi ndraono, wa'omasi nga'ötö, heŵa'ae no mate ia, tetapi masih na ingat jasa-jasa si no moroi ulidanö. Jadi menarik ndra'o mege na nifa'ema zatua mege ba da'a, na bahwa fatua so kesempatan ua, ösöta fahuda wamaluo si sökhi khö zatua da'a me. He öbe'e lebatö nisini, he öfalala lebatö kerami, maaf manö. He no ba muhombo membersihkan ia da'a na, ma he bolu ba zi dua bongi. Ba böla lau pule, lö töi dan dua dau. Kosong ita. Ya. Jadi, Bapak Ibu yang masuk ke dalam ayat, simbol cinta itu artinya adalah tenga ba ginötö oroma ba satuada ia, ba wangehao lebatö, tetapi no tefalua sebelumnya si sökhi si törö-törö tödö Lowalangi ba wa'aurida. Si roma ufaigi nga'ötö zatua ma andre, maaf, nga'ötö zatua da'e ma'afefu ya'ita, nga'ötö duada ama bahu, fefu ita auri ta'omasi'ö zatuada. Amin. Amin. Sekali amin. Amin. Ya, fa ya'ahowu-howu ndra inada ira amada, lau saohagölö so. Mangawuli dania no ba no ba mulai la so ema. Ada si nanya tola apa ginötö ba bali. Iya. Börö selama da'ö, ya, enogu, ina taba, taba, manö, au manö. Ya, da'a sa'ae, ina, mulai, ambil lagi, enogu. Ya. Lö rugi, Bapak. Bali wena fahönia no numanu jumbo. Ba ufaigi tölöi ali sakilo sakali femanga. Halo. Tuba na ruba na mai dua zuku na köna ni a'o bawi ia ba pali benia kutu ba ina ngati wero lagi salah köna soya apa lema batu tido. Sama nama ya ita. Ada berada na ina hena ke saya na gue no bawi ba no. Hena ke kena no gu tertedeng di bapak ita. Ya. Cinta, simbol, dan terakhir adalah ena'ö böi olifi ita nga'ötö ba ndraono. Sejarah ini luar biasa. Nga'ötö zatua Bapak Ma amada ama baöhö, amada ina baöhö. No mihalö langkah yang luar biasa. Tepuk tangan untuk wa'ötö ama fefu luar biasa, betul, Bapak Ibu? Ya, mana samösa mege pamasaba. Hafa lö möi hörögu fönami. Mangare-ngare dödögu elo Lowalangi. Böhö-böhö tolo rudu ndra'aga zi ha'uga ngafu, ba wangorudugö si mane ba pamasaba, betul. Ini menggambarkan bahwa sesungguhnya makna daripada setiap langkah itu adalah menunjukkan bahwa simbol ini, böi olifu, hana ba lö tola böi olifu ita, faya fefu zi siwa ngawalö andre na tenga börö sa'ae mege. Dalam bahasa Indonesia, so niŵa'ö börö dan tanö. Heŵa'ae laisilakö da'ö si tenga börö dan tanö bönia. Tapi izinkan saya terjemahkan kalimat itu adalah me ya'ira mege si no tobali si oföna irugi nga'ötö mane. Maka anda berarti talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. So dombua zi penting, zinangea perlu tafahami, ena'ö göi tenga ha sebatas nitörö-törö ba wa'aurida göi ita samati ke depan tentang nifotöi sinali si sökhi somasi Lowalangi. Hadia zinangea tafalua, ya'ita banua Niha Keriso, me si no itörö tödöda andre, no ifalua hadia ia zi törö tödö irugi mane ma'ökhö iraono lö olifu. So dombua zi perlu ta'okhögö ya'ita samati, ba wa'adogo-dogo si fa'ema yang pertama. Adölö dödö ba nawönia, ha sara lala gera'era. Saya setuju gamaedola khöda me imane aröu-röu'ö danö ba ndraha. Ternyata keluarga ini böi ha gara-gara wa'afabö'ö gera'erada, böi ha gara-gara politik ba zi no tatatalu'i ba zi perputaran dunia da'ana, maka olifu ita dalifusöda. Ini sebuah kunci bahwa ba wa'adölö dödö ba nawönia, ba wa'asara dödö, no mifönui'ö si 59 keluarga dan fadodo 90, berarti apa namanya? Fefu. 152. Luar biasa, Bapak Ibu. Nah, sara dödö zi 152 da'a, böi mibusi dödö beda ngawalari, no mitola mihare pegawai negeri. Amin. Coba, coba, kali-kali 2 juta. Hau bogu. He manara-nara, sagala usaha, ayo, wala möi do. Nah, so ke si, hau bogu 1 juta. Dia masih tu anak. Ai, ada dia orang tua tu, pergi ha, ada orang mana tu. Mina keyboard, lupa tu, lupa tu, lupa tu, sabar oto. Imane ononia, he, ina he, betul ngaku, lagi ija, ero mamuna, lupa tu, lupa tu, lupa tu, sabar oto. Lö mau pulang, ah, ya mate. Ba coba na ya'ugö orang tua. Rohani minggu memang gosali. Lö sua-sua wa'omasi Yesu. Ba mulai kue ningania, mama. Omasi tobali umanö nono matua da'ö ba. Yohana laku. Iwa ganteng sekali ya suaranya. Iwa inania. Oh iya, ba nomu, nomu. Hele bebe, bebe. Omasi tobali nomu. Ya, ya, ibu. Tukang lö. Totia, totia. Me ada totia na saya tahun 2000. Amin. Amin. Tenga geu puji totia me na halöŵö ia, eso ya tolu. No mane hauka-hauka ba na falukhe ne, ya harus bayar. Tuh, ya. Lala gera'era. He moroi zi lö hadöi si mege. He moroi zi lö halöŵö. He moroi zi lö hadöi. Berbagai hambatan-hambatan. Mulai ma'ökhö andre. Iŵa'ö ba zura Filipi pasal 2 ayat 2 irugi si 3. Waduh, kada hata sama pointer. Ami faham musuh dan wada ena'ö sara dödömi. Ena'ö wama'omasi nawömi, ena'ö sambua dödö ba sambua gera'era. Ba mifona ba sasota ba he faewasa militerami. Ba ebua ba dödö zamösana bönia. Moroi khönia. Poin kedua terakhir, ama ina ba khö Zo'aya, ini penting. Lö muheu ia ba wamati saro ba khö Lowalangi. Lö tuna sa'ae hewisa wowata, tetapi kunci ini si no i'ila, bahwa yakin bahwa tanama si sökhi, si lö tebulö, si lö mamanu, si ha sambalö, tetap ta'okhögö ita samati ba ginötö andre adalah ya'ia ba wa'aro ba wanötöna khö Lowalangi. Na no so khöda da'e iŵa'ö ba zura Zindruhu faza 1 ayati 1 irugi zi 3, ya'ahowu niha si lö molo'ö nifaigi dödö zemahola andrö, ba si lö manörö lala zolohalö andrö, ba si lö dumadao ba zinadao Zo'aya, same'e fa'omuso dödönia oroisa Yehowa, ba sangalui geluaha goroisania bongi ba ma'ökhö. Ya'e bu'usa li Lowalangi ba ayati 3. Hulö geu sambua nitanö ba mbewe nidanö, si manö sambua-buania na inötö, bulunia ba tebai aleu, ba hadia ia nifazökhinia ba mofozu. Ba daroma li andre, wa sibai si'amaina ba kesoai. Saya menarik, hana wa ihalö döi andre sambua dami. So ua zi lö tola lö itörö tödöda, ni'ilada ua salah satu gaba-gaba tukang, mungkin ila toki da. Sara. Garagazi. Ha wa lö pernah nabeti nonora garagazi. Enang. Lö manö ha döi. I'ila zi lö garagazi. Itörö ita. Jadi, ira talifusö, mudah-mudahan ke ba nono bini, lö ha döi tuma-tuma garagazi ke miandrö ba mono kekecewa setengah bö'ö. Mama sebaliknya kira setengah bö'ö, bagi so khö mendro da. Ba yakinkan lö ha döi, he so khö, ba he ono bini, oi baga-baga muata, amin. Si dua, sinangea itörö tödöda ira talifusö mete. Lö pernah labeti nono mete. Tapi oya iza mokhögö tödö mete. Nina mete, ba so manö bo, eta, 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 mate manö ya, tanya, da manö mete, eta, eta, eta. Ya, kira ira ibu-ibu lö da mata, era ira mai fumera. Lö ura hana baga syaitu, dan saya kata babanya, lo nas, baga mamegini babakuan dari semana da ana. Aduh, eta, eta, eta. Böi musi dödö mate. Mete, mete. Tetapi hana wa fada maina ba khö Zo'aya. Ada kelebihan sebenarnya menurut ndra'odo na ini kata, ketam, tapi ketampa masih nasa toröi hude-hude, adalah seperti bulu katania na sana ba, na kata manual dong. Ya, lho? Tapi masih nasa toröi. Hana wa fahu'a maina ba khö Zo'aya. Ege nitörönia, lö pernah so hadia ia he afökhö dödönia. Tapi tetap ihaogö, tetap ibersih, lö pernah ia kulit. Ini luar biasa. Faduhu dödögu, ba zi ma'ökhö andre, tenga sebatas döi taokhögö döi dua dandre, tetapi si tobali fahu'a ita, he na si lafökhö dödöda khö nawöda, famata oi ba bai. Amin. Maso ndra ibu-ibu selama da'ana, da börö wa lö hadöi lafondrondrongo niŵa'önia ba börö wa no fa'udu ha gara-gara bulu kori ba möi ba gosali ba hulö ba balas ngomong. Apalagi ba mosi mele dua tahun semester pada. Apa masih mele dua tahun, Bapak Ibu, hau, Bapak Ibu, kamu tahu lo saya bilang mau ini, terus mesti mau tahu. Lö telana zi mate na ya'odo ya'ami ya'ugö. No fa'udu ira gara-gara arisan, no apalagi tulu dusun. No mana pakai kori. No mana pakai ira, eta. No kira saya pakai nasa oyo. Bawa ni kena dia lo lagi. Yes, isa lö nibe'enia, saku soya. Ba irugi Natal, la'uga bözi ba zi fitu, amena itu Natal ba zi satu. Mana-mana ba irugi mana, mana. Mudah-mudahan khöda ba Natal. Amin. Akhir dari khotbah andre, fa'amate, ba femaoso Yesu Keriso. Zi tobali fanga'aro dödö ba fa'amate ba gulidanö andre ha boto tanö. Mamoso ita dania ba khö Keriso Yesu. Lewat sabali si tödö, ba no tana ba masa ina. Tödö kore-kore. ena'ö lö olifu ira niha andre nahia mboto tanö. Ya nisuno ba nifakhöni Yehowa ba wa'aurida, ya dumane da. To'ö Yesu sa'atöna. Öfahaö ndra'aga hewisa gohitö dödö si sökhi ba wa'auri ba gulidanö andre, ena'ö göi baga zi khala mbuabua si nage mafalua, ba lö olifu ndra'aga göi hewisa wa'omasi.